India desh te COVID-19 laga vaccination mari kena 21st October Thursday te 100 crore milestone punchibole parishe. Itu 100 crore milestone puncha opor te Dimapur laga SD Jain Charitable Center para program ekta loishe. Nagaland te tel laga dam aru bi 2 din pichete uthishe. Petrol aru diesel bi itia toh 100 rupees par hoi jaishe tinta district Tuensang, Kiphire aru Noklak te. Dimapur Police para Police Commemoration Day manishe Thursday din. Itu sal bi Nagaland Police 14 June Pradesh ke seva kura homoi mot hoishe. India para 100 crore mark par kurishe COVID-19 vaccine inoculation te. Itu milestone ke manabo nimite Prime Minister Narendra Modi Thursday te National Capital Ram Manohar Lohia Hospital te jaishe. Union Cabinet pa Thursday te dearness allowance aru dearness relief laga additional release ke approve kuri dishe. Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovinio Lama aru apni khan te sai ase Nagamese Prime Time. Eta news details ta puri dibo. Tel dam narukhi kena utha ami khan sob dikhi pai kena ahi ase. Aru itu toh hodai din utha nishina ase. Nagaland te diesel dam 100.08 tak uthishe, petrol laga dam bi 107.97 tak uthi kena ase. Pradesh te alag alag jaga nohoile bi district hisab state owned oil marketing companies, OMC para desh bitor te bodli aru dam uthia dikhishe Wednesday te. Petrol aru diesel laga dam 35 paisa para 1 liter te utha dikhishe. State owned oil marketing company, OMC para report ulai dia jani pa toh Pradesh te sobse bishi wala tel dam manga toh Tuensang ase. Poila khobor ekta te NLTV para janai dia tinta district te sobse bishi wala tel dam ase koa te itu tinta district Tuensang, Kiphire aru Noklak itia bi top te ase koi kena janai di ase. Tuensang te petrol rupees 107.97 aru diesel rupees 100.08. Kiphire te petrol rupees 107.90 aru diesel rupees 100.05. Noklak te petrol rupees 107.76 aru diesel rupees 100 ase. Nagaland laga alag district chari kena itu tinta district te petrol aru diesel dam 100 opor ase. Nagaland capital Kohima te petrol 105.59 aru diesel rupees 97.88 te bikai ase. India desh te COVID-19 laga vaccination mari kena 21st October Thursday te 100 crore milestone punchibole parishe. Itu 100 crore milestone punchia opor te SD Jain Charitable Center para program ekta loishe aru itu program te Chief Medical Officer bi shamil thakishe aru tai ke Nagaland State Vaccination laga opor khobor janai dishe. CMO para state te manu khan COVID para mot hua khan 98% toh vaccine namaria khan ase. Itu nimite sob manu ke COVID laga bimar para bachi kena thakibole vaccine toh maribole binti kurishe. Itu opor te aru tai para janta ke COVID laga bimar toh itia bi hara nai. Aru itu bimar para nijor ke hohai kena thakibole mask aru social distance rakhibole koishe. Respected our chairperson, Dr. Rebecca, DIO, respected our ADC, Sri Idam Suwati, our President, Pastor Union, Dimapur, our Deputy CMO, and our media friends, and all the NGOs. In fact, today it's a great day, and we are so happy to be a part of this celebration. In fact, many of the countries, they could not achieve this feat, but even though our India is lagging behind in many things, but still then, We have done something which many advanced country could not do. So we are very grateful to our GOI for all the support and for supplying sufficient vaccines. So, like, even though we may get enough vaccine, but if there is no supporting people, it could not have been possible. But since the starting of this program from January, many of our NGOs, they have Nagaland state laga toh etia aji tak toh 11,59,659 dose loi kena ase. Toh tate amakhan Dimapur te 4,23,551. So this figure, Nagaland as a, amakhan census hisab te toh 11 lakhs prai loi kena ase. But district hisab te aise koile toh Dimapur laga toh we have crossed the target also, because Dimapur census is 3 lakhs something only, but we have crossed 4 lakhs. Nagaland laga first guitar festival, Just a Venue, Mokokchung te rakhibo ase October 22, 2021 te. Sources hisab, festival te guitar workshop aro pehchan guitarist aro live demo performance thakibo. Festival te aro kisim kisim music school, tutors, mentors khan bi hissa lobo aro live six string guitar competition bi thakibo. Itu laga festival to Mokokchung Event Management milai kena Task Force Music Arts aro Naga Musician para organize kuri ase. Organizer khan audio aro video production opor dhyan dibo marketing barhabole. Events te music dukan aro nijor laga saman khan janta ke dikhabole koi kena janaise. Desh laga sipai khan 21st October 1959 Ladakh border te patrolling jai thakia samai tai khan ke Chinese forces khan para dhuri kena murai dishe. Itu hadsa laga opor te hodai sal 21st October te Police Commemoration Day manai. Dimapur Nagaland Police para bi Dimapur Commissioner Police Office te Commemoration Day manishe. Shri Rotihu Tetseo, IPS CP Dimapur para bi tai laga kotha te koishe, itu sal 377 police personnel desh laga kam aru raksha kura samai murishe. Aru 14 June to moi khan laga pradesh para thakishe koi kena janaishe. Aji 21st October te yate Police Commissioner laga office te Police Commemoration Day etu chuli ase. Etu ahibi ami khan etu program te kinika lui jabole ase ami khan sob manu sai lobo. All the police organization, etu ama khan aji tu etu hi enika hi celebrate kuri kena ahi ase. This year, ama khan etu police personnel total mura tu hole tu 377 etu died in action or on duty. Enika te hi muri kena ase. Aru in addition to this, ama khan etu sal last 2 years, etu this because of this pandemic situation, to some of our police personnel, 14 police personnel from the Nagaland Police also, tai khan bi on duty te, enika te hi COVID duty te muri jaise. So, etu this year, we are, etu tai khan laga contribution, tai khan laga sacrifice, etu hi we are celebrating today. Sewak Rio Colony Ward 14, Dimapur te 21st October phujur 1:35 AM aru 1:40 AM majot te ghor julishe. Sources laga hisab te janishe jui jula laga karan to inverter cross connection para shuru hoishe. Council Secretary Sandeep para janaishe itu jui jula te choita ghor biya hoishe, 10ta parivar khan noksan hoishe aru saman jula to 20 lakhs nishina laga julishe koi kena janaishe. 2 baji nishina te charta fire brigade ahi kena jui to bujaishe aru manu khan to kun bi jokhom pa nai koi kena janaishe. Sorkar aru civil bodies khan ke hadsa opor te sai dile bhal hobo koi kena janaishe. Hoi, moi la bi ghor julise, jula toh hoile na. Hoile bi tate saman khan bi bishi juli kena ase, gas bi julise moi la. Aru moi la nohoi kena moi la neighbors khan la bi julise. Neighbors khan la bi takhan toh moikhan para bi aru bishi bia condition thaka manu khan thakise. Takhan la bi ghor te aru cash bi thakise takhan bi. Aru takhan toh etia homeless hoise takhan toh. Na. To eneka hoi jaise, moikhan bi upai nai. Etia toh juli jaise. Juli kena moi la bi cash jaise aru ghor la saman khan bi pura juli kena jaise. To ami government ke etu appeal kore, apni khan bi kiba ekta modot ami khan ke kuribo pare koile to apni khan bi kuri dise koile bishi bhal ase. Ami to imani kobo pare. Yeah, around 1:40, the fire broke out here. It is suspected that the fire broke out from the inverter and cross connection. Okay, after that, because of all the public came out, the road was very busy. After that, around 2, the fire brigade came, and by half an hour, the case was solved. And if we include all the properties and all, it is around 2 lakhs, 20 lakhs. 20 lakhs of the property was fully damaged, and none of the family members were able to take out anything from the house because of the fire. And it is around six houses that is fully vanished. And if we include the tenants and all, there are 10 families which is very much affected by this fire. Manu khan eku jokhom hoise na hwa nai? Jokhom to hwa nai. Eku to hwa nai. Khali tahan properties khan, saman khan ulabole para nai eku bi. Appeal to government side pra, if we can get a help from the government side, we will be very thankful. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio para Embassies of Latvia logote mili kena 4 din free training local musician aro chorister khan karne thakibole janaise. Rio para tai laga Twitter te koise, choir aro voice conduct kuribole Latvia, India aro TAFMA Nagaland para organize kura to bishi khushi ase. Rio para program to kamyab hobole janaise aro artist Bertulis ke modot dia karne dhanyabad dise. Itu workshop to Mountain Music Academy Dimapur te November 8 para November 11 tak thakibo aro Ambassador Latvia to India Artis Bertulis para inaugurate kuribo. Workshop to November 13 Regional Center of Excellence for Music and Performing Arts, RCEMPA Kohima te concert rakhi kena khotom kuribo koi kena janaise. Ajikali ekta hua hadsa te chokra ekjon ke duita najana gunda para hamla kurise, morai dibole bhabna dhuri kena. Kopal Nala jaga Chumukedima Police Station osor para. Khobor hisab chokra aro tai laga sati khan gari para jai thaka homai te dangor manu duijon para ahi kena rasta bon kuri dise. Etu piche te chokra khan ke gari para bahar ulabo dise aro nijor jati opor huda hudi kurise. Etu samai te ekjon ke bia para hamla kurise aro matha te bia jokhom kuri dise. Chokra to jo bi bhangise koi kena jani paise. Itia tak medical report rukhi ase, gao bitor te jokhom hoise na nai jani bole. Etu hadsa opor jankari aru rukhi ase. Nagaon District Assam te 6 sal maiki bacha ekta ke chokra bacha tinta para hatia kurise. 8 sal para 11 sal chokra bacha tinta para tai khan logote adult video nasa para chukri bacha 6 sal ekta ke morai dise. Chukri bacha laga lash to Tuesday din te stone crusher mill laga toilet ekta te paise. Etu khobor huna sat sat Assam Police para etu tinta chokra bacha ke giriftar kurise. Aro khobor huna hisab etu bacha tinta laga baba ekta ke etu jhamela to lukai thaka nimite bi giriftar kuri kena ase. Police report huna hisab etu bacha tinta para chukri bacha ke pathor para mari kena morai dise. India para 100 crore marks par kurise COVID-19 vaccine inoculation te. Itu milestone ke celebrate kuribo nimite Prime Minister Narendra Modi Thursday te National Capital Ram Manohar Lohia Hospital te jaise. CoWIN portal laga hisab te Thursday 9 8:47 AM te 100 crore vaccine doses administered kuri kena ase eligible beneficiary nimite. India's COVID-19 vaccination drive to January 16, 2021 te launch kurishe. Shuru te vaccination to healthcare workers nimite thakishe, hoile bi February 2 para frontline workers khan karne bi eligible banai dishe. Vaccination drive to March 1 para 60 sal opor manu khan karne shuru kurishe. Aro 45 sal opor manu kisim kisim bimar thaka khan karne bi shuru hoi jaise koi kena jani paise. Etu piche te April 1 te manu khan kun 45 sal opor ase tai khan karne shuru kurishe, aro May 1 para manu khan kun 18 sal opor ase tai khan karne bi eligible kuri dishe koi kena jani paise. Supreme Court para Thursday te janaishe kisan khan three farm laws opor Delhi border te andolan jai thaka to thik ase, hoile bi tai khan rasta bon kura laga aja pa nai koi kena janaishe. Farmer unions khan ke 3 hapta di kena ase etu issue opor respond dibole. Justice SK Kaul para loi kena bench para koishe kisan khan andolan kura hak laga khilaf nohoi, hoile bi kiba samadhan to bisaribo lage. Supreme Court para kisan khan kisim kisim parties banai kena rasta bon kura khan ke 3 hapta bitor te jawab dibi koi kena mangishe. Aru etu opor December 7 te hunibo. Kisan khan andolan kura homai rasta bon kura nimite janta khan aha jaha samai te bishi digdar samna kura opor Noida residents Monica Agarwal para Supreme Court ke plea kurishe. Bharatiya Janata Party, BJP laga Pimpri Chinchwad Municipal Corporation to rupees 500 crore laga scam ase koi kene Maharashtra ruling Shiv Sena laga leader Sanjay Raut para dosh dishe. Raut para chiti te BJP leaders Kirit Somaiya ke binti kurishe tai laga takat chulai kena Enforcement Directorate ke scam opor judge shuru kuribole mangishe. Raut koishe Somaiya to scam crusader ase aro tai para smart city project scam laga sabut aro documents khan Somaiya laga hat te dishe. Somaiya to news te hodai ahi thake, poisa chori, mati jhamela aro unauthorized construction khan khulasa kura nimite. Somaiya para Maharashtra laga Chief Minister Uddhav Thackeray, Deputy Chief Minister Ajit Pawar, Minister Hasan Mushrif, Anil Parab aro Raut ke hamla kurishe koi kena janaishe. Raut para minister khan ke chiti likhi kena koishe, tai khan laga khilaf opposition parties para hamla aro ilzam laga khan jawab dibole. Union Home Minister Amit Shah jua rati te Uttarakhand punjishe, Pradesh te hoi thaka flood halat opor sabole. Shah to Thursday din Chief Minister Pushkar Singh Dhami para Dehradun Airport te swagat kurishe. Report hisab te Shah to hawa te flood para bia lagi kena thaka jaka khan sabo. Itia tak manu flood para mura to 52 te ase. 17 manu jokhom hoi kena ase aro panch jun to gayab hoi kena ase. Manu mura bitor te 28 to Nainital para ase koi kena janaishe aro official statement hisab te bishi manu to ghor bhangi ja para murishe aro 46 ghor to bia hoi jaishe koi kena jani paise. Union Cabinet para Thursday te dearness allowance aro dearness relief laga additional release ke approve kuri dishe. Dearness allowance to central sarkar te nokri kura manu para poisa installment hisab dhale aro dearness relief to pensioner karne ase. Etu faisla lua to July 1, 2021 para chulibo aro central te poila samai para nokri kura khan ke non revision karne eku arrears napabo. DA aro DR hike hua para 47.14 lakh central sarkar te nokri kura manu aro 68.62 lakh pensioner khan ke labh dibo. DA aro DR exchequer laga hisab to rupees 9,488.70 crore per annum hobo. September age phale Department of Expenditure under Ministry of Finance para ekta memorandum issue kurate janai dishe, retired central sorkar employees khan cash payment aru gratuity pabo koi kena janaishe. Itu age te bi center para DA aru DR 17% to 28% uthai dishe. COVID-19 pandemic thaka samai sorkar para DA aru DR laga additional installment ke froze kuri kena thakishe. India aru China laga border Line of Actual Control te India Army sipai khan Thursday te training aru exercises Eastern Sector Arunachal Pradesh te lua dikhi paishe. Indian Army laga anti-tank squad khan ke kinika larai kura samai dushman laga tank bia kuribo shikaishe. Bari saman bukhi kena sipai khan ke bahar te thaka bunker khan te dushman khan laga hila hili sabole position lua dikhishe. Training te duita manu joldi bunker punchai kena anti-tanks guided missile ke olop second bitor kinika set up kuribo itu bi shikaishe. Ekta sipai koishe, ek saath saath dushman ke morai dia piche te ekta observation post para morai dia laga confirmation hunibole rukhi thakibo, itu piche te company commander ke khobor janai de. Firing kura khotom hua piche te sipai khan joldi jai kena ATGM system uninstall kuri kena alag jaga phale polai kena jai. Official para Wednesday te janaishe, India para upgrade kuri kena thaka L-17 anti-aircraft banduk LAC Arunachal Pradesh laga bahar phale deploy kuri kena ase. M777 howitzer aru Swedish Bofors banduk lot add kuri kena ase. Madhya Pradesh te Indian Air Force laga fighter jet Mirage 2000 crash hoishe koi kena jani paishe. Ekta technical malfunction thaka nimite itu fighter jet tu crash hoishe. Aru Twitter para janai dia tu pilot tu jet crash nahua age te ulai jaishe koi kena janaishe. Odisha te West Bengal laga drugs bikri kura manu ekta ke police para National Highway 16 Tangi laga osor te giraftar kurishe koi kena khobor huni paishe. Brown sugar 1.04 kg kuntu 1 crore dam laga ase, Odisha laga Special Task Force para paishe koi kena khobor paishe. Khobor pa hisab, Odisha Special Task Force para itu sal majote 41 kg laga heroin aru brown sugar paishe aru ganja 86.81 kg laga paishe. Itu hi nohoi kena STF para itu sal majote drugs bikri kura manu 100 dhurishe koi kena jani paise. Superstar actor Shah Rukh Khan para tai laga chokra Aryan ke Arthur Road Jail te log kurishe. Maharashtra sorkar para COVID niyom khan komti kuri dia piche te Shah Rukh Khan khan aru Aryan log kura to tai jun laga bitor te first meeting ase. Aryan ke 3rd October te giraftar kura piche te khobor pa hisab te Shah Rukh Khan to Arya logo jail laga meeting hall te bi 20 minute karne kotha kurishe. Mr. Khan, Mr. Khan, Mr. Khan, your son has been abused. World Health Organization, WHO, laga Director General Adhanom Ghebreyesus para PM Narendra Modi health workers, scientists aru desh laga manu khan ke vaccine milestone puncha nimite khushi janai dishe koi kana khobor huni paishe. 100 crore vaccine doses punchibo nimite desh ke 279 days loishe koi kana khobor huni paishe. Russian President Vladimir Putin para 21st October te nationwide ek hapta chuti dishe koi kena janishe. Russia te record banai kena 1028 manu ek din te corona para murishe aru itu faisla to bimar bishi to ja karan ase koishe. Russian khan ke itu faisla mani kena vaccine bi loi lubi koi kena janaishe. Putin para itu ek hapta chuti to October 30 para shuru hobole janaishe. Itu faisla lua laga maksad to manu khan laga jan bachabo karan ase. Aru kile Russia te COVID bimar iman utha koile janta khan bishi vaccine nalua karan ase koi kena Wednesday din tai khan laga country te 34,000 notun cases dikhishe aru 2,26,353 fatalities thakishe. Aru itu to European continent te sobse bishi mura laga toll ase koi kena janishe. North Eastern China laga capital Liaoning restaurant ekta te gas phutishe Thursday phujur te. Report hisab te manu mura to tinta uthishe aru 30 manu jokhom hoi kena ase. 25 fire truck aru 110 firefighter hadsa hua jaga te search aru rescue operation chuli ase. Itu blast para bishi building laga khirki bhangi jaise aru itu para gari khan park kuri kena thaka te lagishe koi kena janaishe. Puchtash jai ase koi kena official khan para janai di ase. South Korea para tai khan laga pehla domestically developed space rocket launch kurishe Thursday din. Itu bi orbit te 1.5 ton payload dhuri kena advanced space faring nations laga rank te juri jaise. Orbit te dummy satellites nachara age te sham 5 baje 200 tons three stage liquid fueled rocket to desh laga southern coast Naro Space Center para uthishe koi kena jani paishe. Itu rocket to Korea Aerospace Research Institute para bana laga ase aru itu to US desh logote iki hoi jai Aeronautic aru Space Administration te. 지난 12년 동안 많은 노력을 해주셨거든요. 네, 누리호가 드디어 Egypt desh laga capital Cairo te earthquake aha opor te ekta reporters para report lua samai chor ekta para journalist laga hat para phone chor kuri kena polai jaise. Kintu etu chor para report to live loi thakise koi kena jani thaka nai. Aru tai laga shakal 20,000 manu ke dikhai dishe. Itu laga video to social media platform te phat phela shuru hoise aru itu jhamela te video sa manu khan bishi log paise itu chor manu ke bisari bole. Kile mane phone to tai chor kura pichi te bi live jai thakise. Itu video to itia 6.2 million views aru hazar hazar views pai kena ase. Aji la samachar etu para samapt hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV.